Evet arkadaşlar, gün batımında yağmurdan sonra serpmeye geldik. Bir bakalım ne olmuş. İki tane güzel kefal çıktı. Bu kendini yaraladı. Ağımızda bir tane vatuz balığı takıldı. Bunun zehirli bir iğnesi var. Kuyruğunda zehirli bir iğnesi var. Güzel yaparlar. Dört tane kefal. Bu vatozu geri bırakacağız. Ama nasıl? Hadi biraz daha git. Biraz daha. Az kaldı. Hadi. Gitmeyi düşünmüyor. Gitti. Arkadaşlar, akşamki kısmetimiz bunlar. Bir de bir tane vatuz balığı. Vatuz balığını geri iade ettik. Geri saldık.